ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦਾ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਅਸ ਹਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਐਕਸੀਡੈਂਟਲ ਹੋਇਆ। ਉਹ that was also an accident for sure. That was an accident. I think meri life jinniyan bhi accidental cheezaं hundiyan, those have worked out the best for me. I didn't know anything about the Punjabi industry. Actually mere brother ne mainu dassiya si vi there's a director here and he's looking for like makeup artist models, and main kiha okay chalo main whatever I'll message him है ना। फिर मैं सुख ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਮਿਲੀ and ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਮਾਡਲ ਨੇ cancel ਕਰਤਾ and he messaged me like the night before saying okay do you want to do the song, and I was like okay like I've never acted before, sure I'll do it। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮਿਸਹੈਪਨਿੰਗ ਹੋਈ and do you remember his last words ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੇ ਹੋਣ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀ ਸੀਗੇ? ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂਸਾ ਜੱਟ ਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਸੀ ਲੰਡਨ, ਉੱਥੇ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਸੌਂਗ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ people started like connecting us. Morning ਦੇ it was 5 in the morning ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਵੀ like something happened to ਸਿੱਧੂ and like ਮੈਂ ਪਈ I was thinking I was like ਨਹੀਂ like ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ, like it's ਸਿੱਧੂ who can hurt him ਹੈ ਨਾ। and so I think it took me probably a few days ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਲੱਗੀ ਜਾਵੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ like nothing's wrong with him, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਹੁੰਨੇ ਹੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਦਾਂ ਹੀ ਇਹ ਮਾਈਂਡ ਦੇ illusions ਆ, it didn't actually happen, real ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, illusion ਚ ਤੁਸੀਂ stuck ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਵੀ oh I have fans, people like me, this and that ਹੈ ਨਾ। but for me my purpose is I just want to do good work। ਹਾਂ ਲੋਕ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ appreciate ਕਰਦੇ, that's a byproduct of your hard work। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਲਵਲੀਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਕਦੀਰ ਮੀਡੀਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਜੋ ਮੇਰੀ ਗੈਸਟ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਮੁਟਿਆਰ ਹੈ, ਪਲੀਜ਼ ਵੈਲਕਮ ਪ੍ਰੀਤ ਔਜਲਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪ੍ਰੀਤ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹਾਂ, ਬਸ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸਕਸੈਸ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਟਿਲ ਇਨ ਦੈਟ ਹਾਈ। ਗੁੱਡ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਤਾਂ ਕੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੋ ਵਾਪਿਸ ਆ ਕੇ? ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਨਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ એનર્ਜੀ ਬਹੁਤ lively and positive and laid back ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਚ everybody is stressed out, ਵੀ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਆ ਕਰਨਾ ਉਹ ਕਰਨਾ, and here just everybody goes with the flow। so ਮੈਨੂੰ immediately ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵਾ ਵੀ everyone's just happy ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਫਿਰ I love eating, so street food ਖਾਣਾ, ਗੋਲ ਗੱਪੇ ਖਾਣੇ, I always look forward to that। ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਵੀ I'm gonna eat super healthy, ਪਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕੁਲਚਿਆਂ ਦੀ ਰੇਹੜੀ ਦਿਖਦੀ ਆ, ਗੋਲ ਗੱਪਿਆਂ ਦੀ ਰੇਹੜੀ ਦਿਖਦੀ ਆ, then I can't help myself। well ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਬਿਊ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਹੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਰਨੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ, ਮਤਲਬ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿੱਸਾ ਬਣੇ ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਕੀਤੇ ਗੁਲਾਮ ਭੁੱਲਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਐਮੀ ਵਿਰਕ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਇਹ ਜਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਤੁਹਾਡੀ? I think I'm a very accidental actor, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। I was actually studying and I got my CA, so ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ this is not you know ਆਪਾਂ like I was always good in school ਹੈ ਨਾ, like straight A student, so ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ that's a natural path in life, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਵਧੀਆ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, and then you get a job and that's what you're supposed to do ਹੈ ਨਾ। ਵੀ anything creative is more like a hobby, so ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ you can make a living out of doing something creative। so ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ CA designation ਲੈ ਲਈ, ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋਇਆ ਵੀ this is not what I want to do। so ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫੀਲਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਵੀ I want to do something creative। so ਮੈਂ like energy universe ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ believe ਕਰਦੀ ਹਾਂ that if there's something you want to do, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ like courage ਕਰਕੇ step ਚੱਕਣਾ ਪੈਂਦਾ। so I decided to leave the accounting field, and ਉਦੋਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ I met Sukh। I actually just I didn't know anything about the Punjabi industry। actually ਮੇਰੇ brother ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਵੀ there's a director here and he's looking for like makeup artist models, and ਮੈਂ ਕਿਹਾ okay ਚਲੋ ਮੈਂ whatever I'll message him ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੁਖ ਨੂੰ ਇਦਾਂ ਮਿਲੀ and ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਮਾਡਲ ਨੇ cancel ਕਰਤਾ and he messaged me like the night before saying okay do you want to do the song, and I was like okay like I've never acted before, sure I'll do it ਹੈ ਨਾ। ਕਿਹੜਾ ਗਾਣਾ ਸੀ ਉਹ? it was with ਸੁਖਮਨ ਹੀਰ।
Okay. ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਗਾਣਾ ਸੀ ਐਂਡ ਆਈ ਜਸਟ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ, ਆਈ ਜਸਟ ਡਿਡ ਇਟ, ਆਈ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਵਟਐਵਰ, ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਫਨ, ਹੈ ਨਾ। ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਇੰਜੋਏ ਦਿਸ ਐਂਡ ਆਈ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ ਦੈਟ ਇਟਸ ਸੱਚ ਅ confidence building thing to do, to be able to act while everybody is watching you and show your emotions. So ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ this is what I want to do and I think ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੋਰ I think you know universe ਜਾਂ ਕਹ ਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਦਾਂ ਗਾਈਡ ਕਰੀ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, I was just very in the flow, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਮਿਲ ਗਿਆ and how I'm here today I have no idea, I just know I'm here. ਅੱਛਾ, ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ ਫੀਲਡ ਆਪਣੇ ਛੱਡੀ ਉਦੋਂ ਘਰ ਦੇ ਮਤਲਬ ਓਕੇ ਸੀ, ਸਪੋਰਟਿਵ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੂੰ ਜੋ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ, ਕੋਈ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ, I think my family has always been supportive. ਮੇਰੀ personality ਉਦਾਂ ਦੀ ਹੈ that I put a lot of pressure on myself that okay, I think my family wants this out of me, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਕਦੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵੀ what is it that you want me to do. I just always felt okay, my parents want me to go to school, get a good job. But then after I left my job and everything, they said we just want you to be happy, you can do whatever you want. So ਆਪਾਂ assume ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਹੈ ਨਾ। and ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ 'ਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ communication between parents is a huge thing and ਮੈਂ ਉਹੀ most interviews 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ parents ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ you know open communication ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। So my parents have been very supportive, honestly. I've always been independent and just my parents have just supported me, so I'm very very blessed and lucky. You know, because this is not an easy industry to work in, so my parents have been very supportive and I respect that they've like you know trusted me to be in this field, so I appreciate their support, honestly. You are actually very lucky, you know, mostly ਲੋਗ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰਗਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਹਨਾ, ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਕਸੈਸ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਹਨਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਭ ਕੁਝ ਐਕਸੀਡੈਂਟਲ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਵਲੌਗਿੰਗ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਰਾਈਟ? ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ 4 ਸਾਲ ਆਈ ਥਿੰਕ ਲਗਾਤਾਰ ਵਲੌਗਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, that was just again like a creative outlet. ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ I was meant to be in front of the camera but I just didn't know it. So ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗਾਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦਾ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਅਸ, ਹਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਐਕਸੀਡੈਂਟਲ ਹੋਇਆ? ਉਹ that was also an accident, for sure. That was an accident. I think meri life jinniyan bhi accidental cheezaं hundiyan, those have worked out the best for me. Oh Sidhu da gana, actually he was leaving the next day, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੂਸਰੇ song shoot ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ and ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ flight ਸੀਗੀ ਤੇ everybody really wanted to do the song, ਪਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਮਾਡਲ ਨੇ ਕੈਨਸਲ ਕਰਤਾ because she didn't know ਵੀ ਉਹ ਸ਼ੂਟ 2 ਦਿਨ ਲਈ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਿਆ 1 ਦਿਨ ਦਾ ਸ਼ੂਟ ਸੀਗਾ and she was a teacher and she's like yeah ਮੈਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ and then they decided ਵੀ ਆਪਾਂ ਚਲੋ song ਨਹੀਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨਾ। ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਅਸੀਂ ਵੈਨ 'ਚ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਨਾ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹ song ਲਾ ਲਿਆ and Sidhu was like to and Sukh and Sam were like okay ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀਰੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ song, ਹੈ ਨਾ। and Sidhu was like ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲੈਨੇ and then he just randomly out of the blue, मैं पीछे बैठी सी वैन च and he's like Preet आड़ी आपा song करिए and I was like हाँ Sidhu, like if you're asking me of course, like you are asking me, how can I say no, है ना। and he's like हाँ सुखवीरे आपा प्रीत ना कर दे नाले मेरी चंगी दोस्त आ, आपा बस फन ची song shoot कर लेना वा and I think उदां दी ऐसी energy चो song shoot कीता and I think that's what it was। वो भी video plan नहीं सी again, even Sukh ने क्या भी आपा ना बस बहुत raw जी video shoot करनी है, तुसी दोनों ने मौज मस्ती करनी है and we're just gonna follow you। उन्होंने handheld ਰੱਖਿਆ ਸੀ camera, they just shot as we're you know we were just like having food and like walking around and like ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਲੰਡਨ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਨਾ street play type ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਬਹਿ ਕੇ ਉਹ ਦੇਖੀਆਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ train ride ਕੀਤੀ। it was just very candid moments that he caught on camera, so I think ਉਹ energy ਲੋਕਾਂ ਨੇ appreciate ਕੀਤੀ। it was just pure like yeah, it was just pure energy। I think that's what it was। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮਿਸ ਹੈਪਨਿੰਗ ਹੋਈ and do you remember his last words ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੇ ਹੋਣ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀ ਸੀਗੇ? ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂਸਾ ਜੱਟ ਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਸੀ ਲੰਡਨ, ਉੱਥੇ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ and I remember ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ song ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ, people started like connecting us and all that, है ना, but there was nothing like that। Especially ਸੁਖ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਅੱਛੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨੇ ਜੋ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਨੇ। yeah and honestly that's all it was and
So मैं premiere te gayi, but I didn't really talk to Sidhu because there was a lot of media and I didn't want anybody to, you know, again start talking. फिर की होया ना जब premiere done होया, Sidhu like different way तो चले गया and we came out a different way. ਅਸੀਂ ਕਾਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਆ and Sidhu ਕਾਰ ਚ ਸੀਗਾ and he saw that we were walking and he got out of the car and he like gave me a hug and he's like sorry ਯਾਰੀ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ, there was a lot of media ਹਨਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ and he just gave me a hug and he was like ਤੂੰ mind ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. I was like no ਮੈਂ ਕਿਉਂ like that's the type of person he was ਹਨਾ, ਉਹ ਕਾਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਕੇ sorry feel ਕਰਕੇ ਗਿਆ. So it was just he was a very good human being. And I don't think forget being a good artist, he was a very good human. So I think that's the energy we miss. So ਇਹ ਲਾਸਟ ਮੈਮਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ? ਆਫ ਕੋਰਸ. ਐਂਡ ਉਸ ਸਦਮੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਦੇ ਲਈ ਜਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਮਿਸ ਹੈਪਨਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੋਵੋਗੇ ਰਾਈਟ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ, ਜਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਿਆ ਉਸ ਖਬਰ ਨੂੰ ਡਾਈਜੈਸਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤੇ ਉਸ ਪੂਰੇ ਟਰੋਮਾ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣ ਦੇ ਲਈ? I think ਉੱਥੇ morning ਦੇ it was 5 in the morning ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਵੀ like something happened to Sidhu and like ਮੈਂ ਪਈ I was thinking I was like ਨਹੀਂ like Sidhu ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ, like it's Sidhu who can hurt him ਹਨਾ. And so I think it took me probably a few days ਮੈਨੂੰ ਆਏ ਲੱਗੀ ਜਾਵੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਹਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ like nothing's wrong with him ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਹੁੰਨੇ ਹੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਦਾਂ ਹੀ ਇਹ ਮਾਈਂਡ ਦੇ illusions ਆ, it didn't actually happen ਹਨਾ. Then obviously eventually you know you realize like okay no that's truly what's happened. And obviously ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ I mean a lot of times ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੋਚ ਕੇ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਵੀ like that person accomplished so much for ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਹਨਾ, he put us on the map, on the world map in Hollywood. So it's a shame that we don't get to see ਵੀ ਅੱਗੇ ਕੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਕਰਨਾ ਸੀ. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੂਵੀ ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨਸ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਮਿਲੇ, ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ? I've already met his parents last year, but I think social media te oh gallan kehniyan vi okay I've met them, you know, because ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਗਏ ਕਿ you know you want to post about it on social media. Yeah, but I did meet his family last year. Okay. ਹਾਂਜੀ. ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਬਣ ਗਏ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਅਕਾਊਂਟੈਂਸੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਵਾਲੀ ਲਾਈਫ, ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਚੇਂਜ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਪੂਰੇ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਨੂੰ? Of course like you know ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ like ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਨੂੰ appreciate ਕਰਦੇ, feels good that you're doing something right ਹੈ ਨਾ. but I also think ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ easily lost ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ true purpose ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ you know ਤੁਹਾਡੇ it can get to your head ਬਹੁਤ easily ਹੈ ਨਾ. so ਮੈਂ promotions ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹੀ realize ਕੀਤਾ ਵੀ the reason I'm here is because I want to act, I want to work hana, I want to work on my craft, I want to do good films like challenging roles hana, that's what I want to do. So ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ this is all just smoke and mirrors ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ English ਹਨਾ ਵੀ like ਇੱਕ ਰੀਅਲ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, illusion ਚ ਤੁਸੀਂ stuck ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਵੀ oh I have fans, people like me, this and that ਹਨਾ. but for me my purpose is I just want to do good work. ਹਾਂ ਲੋਕ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ appreciate ਕਰਦੇ, that's a byproduct of your hard work. and ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ misguide ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਵੀ I just want to keep my focus on doing good work and if people appreciate that then that's amazing, right? ਅੱਛਾ ਘਰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੁਝ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਬਦਲਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰ ਬਣ ਗਏ ਹੋ ਹਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਹੈ? Yeah, I mean my brother always like laughs at me and my mom every morning when I get up she'll be like Preet Aujla ਉੱਠ ਖੜੀ and you know my brother will like if my mom's not doing something for him he'll be like ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਸਟਾਰ ਬਣ ਗਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ. but otherwise like me and my brother still fight and he's like okay yeah you might be a star outside but you're still my sister and I'm gonna fight with you and you're being rude to me, you know like oh normal bickering kar chundi hai. I don't think my parents have changed but they do sometimes give me that thodi ji hawa. but ਉਹ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ?
ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੁਣ ਹਾਂਜੀ ਸੈਲਬ ਬਣ ਗਏ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ? They might be very happy for you. Yeah, I think for dads, it's really hard to like express themselves, especially Punjabi dads. So like my dad's never really said like, oh, I'm proud of you. But ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੇ, I think he talks about me because he'll call me and he'll be like, oh, ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ song ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ song ਸੀ, ਮੈਨੂੰ link ਭੇਜੇਂਗੀ? So I know he's talking about me to someone, ਹੈ ਨਾ? And ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਵੀ ਗਏ and someone asked for a photo and like I could see my dad was standing far away and he just like had this smile on his face. So ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ verbally ਕਹਿਣਾ, they can't express themselves, but I know my parents are very proud of me. I mean, my mom is expressive, she tells me she's proud of me, but my dad doesn't, but I know he's proud of me. ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਐਕਟ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਡਮਾਇਰ ਕਰਦੇ ਹੋ? I really admire Sargun Mehta. I think ਉਹਨਾਂ ਦੀ acting depth ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ feel ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. She makes you feel some type of way. Even like I really like Mo, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ, and Mo ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਸੀਨ ਆ where she's like crying, ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ hold back ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਚ like ਜਿਹੜੇ micro emotions ਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, like she's like just the expressions on her face, you can see her veins that she's trying to hold herself back. So I really admire her acting. I think she's an amazing artist. ਅੱਛਾ, one big difference ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ? I think ਉਰੇ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੇਅਰ ਫ੍ਰੀ ਆ. They just like do ਮौज ਮਸਤੀ. I mean ਉੱਥੇ ਵੀ ਮौज ਮਸਤੀ ਕਰਦੇ ਆ, but I think ਉੱਥੇ there's some pressure there. Ithe like even if you're come from like a great upbringing or like a small upbringing, everybody is just always happy. We like koi na ho juga. Uthe like bache sochde bahut hai and they're not as proactive kyunki ithe everybody kind of fends for themselves. Oh odan they street smart ban jande a. I don't think bache bahar inne street smart are. They're very dependent on their parents. Okay. One thing jis to bina tusi bilkul nahi reh sakte ho? Sleep, probably. I need my sleep. If I don't sleep, then I'm a very angry person. अच्छा, one thing जिस तो बिना घर तो बाहर नहीं जा सकते हो? My phone, probably. It's always in our hands, so जब हाथ 'ਚ phone ना होवे ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੁਝ missing ਆ. ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ dream character ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ play ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? I want to do a role ਵੀ ਜਿਹ 'ਚ ਬਹੁਤ depth ਹੋਵੇ, ਕੋਈ like layered character I want to do, ਹੈ ਨਾ? ਵੀ ਉਹ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਲਾਈਫ 'ਚ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ express ਕਰਦੀ ਹੈ. So like a dynamic character where there's a lot of depth in it. Okay. ਕੋਈ ਇੱਕ ਐਕਟਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕਰੀਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਫਿਲਮ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ. Oh wow. one thing ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ ਬਟ ਫਿਟ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਗੋਲਗੱਪੇ, probably. ਹਾਂ, yeah, I love ਗੋਲਗੱਪੇ. ਬਟ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਿਟ ਰਹਿਣ ਦੇ ਲਈ? I mean ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਖਾਂਦੀ ਆ, ਪਰ when I'm back home in Canada I'm very conscious of my eating. Yeah, so ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਚਲੋ 2 ਵੀਕਾਂ ਲਈ ਆਏ ਆ, just let it be. chill ਕਰੋ, enjoy ਕਰੋ. Okay. ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਲੇਸ ਜਿੱਥੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਜਾਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰੋਗੇ? Honestly, coming back to Punjab. I never used to have this love for Punjab, but now every time I come back, it's I love it here. So Punjab. ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੂਮੈਂਟ ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੋਂ ਜਿਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? Probably being back in university, carefree days. Okay. Favorite ਗਾਣਾ ਜਿਹੜਾ on repeat ਚੱਲਦਾ ਅੱਜਕੱਲ? I really like ਰੱਬ ਵੇਖਾਂ, ਜਸ਼ਨ ਗਿੱਲ. ਉਹਨਾਂ ਦਾ I think reels ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹ song, so I've been listening to that. And obviously ਸਾਡੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਗਾਣੇ ਵੀ on repeat. ਫੇਮ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹਨੂੰ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? Just people appreciating you. Okay. Yeah. ਵੈਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਐਕਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਆਈ ਰੀਲੀ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਇਟ। ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ, ਪਲੀਜ਼ ਜਾ ਕੇ ਫਿਲਮ ਦੇਖੋ, ਮੁੰਡਾ ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਦਾ, ਉਹ ਹਜੇ ਵੀ ਥੀਏਟਰਸ 'ਚ ਆ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗੀ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਫਿਲਮ 'ਚ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ।